le nto incinci ke ndifuna ukuyiveza nayo yinto yokokuba ulwaluko ayiyonyama kuphela, lune spirituality inside, and the spiritual side kulwaluko iyashota. That is why abakhwetha besifa. Mandenze umzekelo, ndike ndathi ndiye kwabanye abakhwetha ndafika indlela abahleli ngayo ikukufa yona kuqala. Amadoda ayayazi into yokokuba umkhwetha umele uhlala kanjani ukuvikela ukufa. Ndizama kangangoko ndinako ukuhlonipha makwedini. Ndizama, amadoda ayandiva uba ndithini. Nanjengoba ndiyacela amadoda masimanyaneni, senzeni something. Indlela ahlala ngayo umkhwetha iyakuvikela ukufa yona kuqala, kodwa uba nimyeka ahlale nakanjani spiritually, thina siyayazi ukuthi izinto zingangamhambeli kakuhle ngenxa nje yendlela yokuhlala. Remember ke uba indlela yokuhlala uziqonda spiritual, even ikrwala eplant nakulandlu yesibane, ikrwala alihlali nakanjani, liyaxelelwa uzuhlale ngohlobo. Into beyandiva ndithini, nomakoti, umakoti njengoba enelaa khukhu olungumahamba ehlala njena akachophi nakanjani kwelaa khukhu, uyaxelelwa ukuba kweli khukhu kuhlaliwa ngohlobo, uyazisonga uzicuthe. Uyayibona into endiyithethayo? Umakoti uyayifundiswa indlela yokuhlala, umkhwetha uyayifundiswa indlela yokuhlala. Ikrwala liyayifundiswa indlela yokuhlala, alizihlaleli kuba livele liyindoda livele lihlale nje nakanjani. So laa ndlela yokuhlala ithetha lukhulu kulwaluko. Ikhangeleka incinci loo nto leyo, kodwa ngokwenkolelo kwi-spirituality ingadestroya everything. Jonga uzuqonda into yokokuba imilenze lena iyathetha imilenze yomntu nengeyo yomntu nakakade. Xa ungumzingeli ubambe inyamakazi, uthatha ingalo, sathi yingalo ke, lo mlenze ungaphambili wase-right uyokudibanisa nomlenze wase-left ongasemva. La milenze uyayiphithanisa spiritually, uqhobosha iinyamakazi ziphithane imilenze xa zileqwa zizinja. Uyayibona intsingiselo? Umzingeli akayibambi nje nakanjani inyamakazi imilenze ibe loose. So la milenze ikrosileyo kula nyamakazi uyibambileyo xa uvela uzingela, spiritually iyazikrosa ikripa iinyamakazi. Wena le nyamakazi uyiphetheyo spiritually ikripa ezinye iinyamakazi oseza kuzibamba. Ndiyanzula ne? Okay, enemsebenzi. So naye laa mkhwetha ngela xesha atreyinwa aboniswa ukuba makahlale ngolaa hlobo, thina sasinqandwa qho sihlala rongo kuthiwe yeyi wena qho anduyisebenzisa laa terminology yakhona ke. Qho xa sihlala rongo ubunqandwa ungumkhwetha, suhlala ngohlobo, suhlala ngohlobo, suhlala ngohlobo, nomakoti uyanqandwa, suhlala ngohlobo, nekrwala liyazazi uba limele uhlala kanjani. So ukuhlala kukodwa kunento eninzi okuyithethayo kulwaluko. Ndifuna ke ndime kwezi izinto ndizikhankanyileyo zincincanana zimbini, ndisaphinde ndiyeza nezinye zamane ndiniphokozela kancinci kancinci. Aba bandithukayo bona mabaqhubeke bendithuka, kodwa okokoko saba nengxaki yolwaluko andikamva umntu ezithethayo ezi zinto ndizithethayo, kuba akufunwa ezi zinto nizazi. Qha into abafunayo bafuna ubamele beblame, bablame ikhankatha, bablame umuntu ebesalusa. Uyabona njengoba ndithethe nge-spirituality njena, kwa ikhankatha funeka ibe ngumntu okwaziyo ukuzila, not umntu olapha phandle, because zonke ezaa ntsuku uzisebenzisela uba usebakhwenkweni awulali nomntu obhinqileyo, Kodwa ke abanamhlanje bayalala nabantu ababhinqileyo bahamba ebakhwetheni, awulali. Even so indoda yelali awunawuvuka kwi-girlfriend okanye uvuke emfazini uyovizithela abakhwetha, awuyenzi loo nto. Uba budibene nebhinqa awuyi uyobarhobela abakhwetha. Zezi zinto ke
uyabonakala xa uyile ubusuke emntwini obhinqileyo waya kubakhwetha, and abakhwetha bebexelela uba umntu oza erongo nizambona ngezi mpawu. Umkhwetha aye azibone ezaa mpawu, achaze uba utata ubani befikile, ndive oku noku kum, utata ubani abizwe and abe sengxakini. Ndizawuphinde ndize nazo ezinye camago.